Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 8 tarík Epril 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Ostreliyar sorkare Bormar Min Aung Hlaing ore rosmi sorkar buli hoi mainné hoódde. Ostreliyar sorkare Bormar Min Aung Hlaing sorkarore, Sai Kaunsire rosmi sorkar buli hoiyóre mainné. Duniyai thíyaye jenosaid goijjós buli hoiyóre elan der. Beci issá maincé. Hé zaga yíanot mazé ibá uggúa hontú neeliya accanotor mazé hóde tui yían goijjós diya. Ki goijjós de? Sóiyi yían goijjós de, tor dec basaibólla tottí ziyán gorón asé, yían goijjós de. Étalla tui gom de. Uá Aung San Suu Kyi táite íbar uddá decót goilto noder. Kiyólla híbare pabondi lagaiyé de. Militari zaito noder, goilto noder. Héçe yá dóriyoré rosmi sorkar buli hoi elan gorer. Tifor tafor gani hoda adá tel adá faní en hoódde. Tóile ítara aijjó elan goijjé de no, HRW hoódde uggúa doñr gurup. Híbaye elan goijjé de. Rosmi. Tóile yían íbaye elan goijjé hísafe buzá zadde yían ói, duniyar maincé zodi pabondi lagailé yó bizines yé sular mazé ódua beggín moónga ói gilé goi besa kina goitté zui. Dam ót no fa maincé. Amerikar mazé hala maiyafua uggúa yá tin motta hala ebbar ebbar Amerika boinné lota korib 180 bosór falla bolke. Mogor hala maiyafua uggúa ehón bisarfoti. Tin lombóror bisarfoti ehón hoódde íba. Hala dóla forók nái ehón hoitó saidde, búçe ze faiyé, íte fai zaibo goi. Dusra ar tesra, Sri Lankar mazé bizines down óiye. Tijariyot beci down ónor zoriya Sri Lankar dhakthahánar mazé dabai nái. Dhakthahánar mazé dabai nái. Tóile ar hotel wagairar mazé manúic nái. Aró bout kessú wagaira wagaira. Dec soli no fari sorkare sorkargiri firai der. Ar ebbar nirbacon goribo. Oinno sorkar aile ítara faida goribo. Mogor safor dua beci eri dira aile yó ei sorkaror halot endilla óde. Ekkán yián sebok, dusra deki oinno zonor dhákotti biri tákiyóre zodi faida ódde óile, mani ki añára ekkán dec tuair, dec loito sair. Buzá foribó de. Añára ekkán dec tuair, nize baze dec pawarcali, decór hókdar bonibólla, dec yián añárar átot aibólla añára kucíc gorir. Zodi se hátot aile beci nuksan óibo fán laadde, nuksan ódde endilla óile, honikiyór loi uzi táile bout bála. Dhákot ziran dec ókkol bout asé, ítarar loi uzi táile bout bála. Kiyólla dec solai no fariyóre manúic mori zargói, sistem nái. Dec ó gorib. Otoso bekkín fonná ola Sri Lankar mazé. Gadá beci hom, bekkín gura. Héndilla decor mazé dabai no miler diya. Hospital ókkolot, fundukot, boardingot manúic nái, táinna. Asole beci normir halotot. Héçe bútore Cainaye ekkán bondor dase hozzo loiyóre Sinattú baindíl de asé. Sinattú ekkán, Sri Lankar ziyán mein bondor asé, híyan Sinattú hozzo loiyóre baindíl de. Toi hozzo ín loiyóre erar héñskai fiçor uore dhabol gorí gola diyóre thiañgún tulí di, bas, cúd diyar mazé hédun eçé laf no. Cúd diyar mazé zaga yíanottí hédun eçé laf no. Bondor yíanottí. Akérottú yían ítararé diféla foijjé Cina sorkar olaré. Toi ítarattú yíano mori giyói. Toi solafirar bicí tokolif ói giyói. Héndilla zagar mazé sorkar no boniyoré honó decór loi ouzi tái faille bout bála. Racia Yukrein maramari diyé, UN or mazé bút goijjé, 90 tin bút faiyé. Raciaye jenosaid, nosol hótom gorédde, ar zonoré mari furai félaidde, yíanor mazé, rait or mazé eriya. 93 zon Yukreine faiyé. Raciaye nuksan gorédde yían. Eçe 45 zon nizam mari roiyé, 20 zonor mak no de. UN or mazé. Thailand or mazé rifuzi aiccé, rifuzire firai der. Añáráre firai diyé zendilla. Border or gurattú manúic ókkol señsai firai diyé, rokule giyé moto Bormar sorkare inora automatically guli mara cúru goijjé. Beci manúic mori giyói eddurat. Zaga yíanor mazé aijja Thailand or mazé ziín manúic Thailand in, Bormese ókkol Thailand or mazé faradde asé, ítara yó ó de asé, ma bút ókkol firai der, no ókkol firai der. Toi ítara untú guli mari aró manúic inoré mari félai sai konsi. Yían óiye de Thailand or mazé. Añáráre goillé tuáñra no goríbo né, aijja yían, akéri yían fúnibar accíle fúni félaila de. Ruáingaré bút señsaiyóre baár mikká gorí diyé Malaysiaye. Tá Bangale bút señsaiyóre ikká doriya hañsa uzu félai diyé. Oinno oinno bout decé bout dhoilla goijjé. Ehón tarár eçiyó e halot soler. Pakistanor sorkare ziín niki manúic hodún félai diyé, ar hodún noiya tuillé, híin bekanuni óiye buli hoi kuçe elan goijjé. Toi kiyá un félai diya foijjé, hítara uldha kusure kutualore matat de tolla félai diya foijjé, kuçe rumainna toiye, hen ten hor kuçe de asé ekkán habas nelai diyé, yían kut mozin no, kanun mozin no, en hor di diyé. Akérettu aiyóre hóde Aung San Suu Kyi mori giyói en hor. 2019 or mazé, ya 20 mazé, 20 goillé de ya, de asé uggúa Fransor media video ekkán banaiyé. Aung San Suu Kyi mori giyói en hoi ítara hono hóbor diyé, ite video ekkán banaiyé cúndor gorí. Uggúa moraiyé uggúa duwa diyóre. Ín 2019 ot 20 mazé hétodinot banaiyé de video ibá etodin baade Ruáingar átot mazé aiyóre foóñiccé. Etodin baade Ruáingar átot aiyóre foóñiccé. Toi ei yar age yó foóñiccé de óiccíl de óibo, maincé de hotá aksere buzí no fare. Héen ottór mazé video ki hone no saán né? Toi kissú kissú buzí faijjé de ítara tulí diyé ebar mazé. Mogor híba moijjé de híyan buzá no zar. Hóbor yían rosmi no. Ibá cóoce moribó né? Cóoce moribó né Pakistani beloti, Aung San Suu Kyi? Kiyá jenosaid goijjé de híinor hál hoikká hoikká za saá no foribó né? Ikkattú ikká bái bái zodi ibar gaa uze zadde óile né bic háibo de ibá, ibar ki mone hoilé 25 hók goi, osubida nai. Bic há no foribó, hañs barái hái faribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.